Чуваш республикин культурный товатьевич лещения, халых юниреневсты, ращей художникзень канажень пайдаже, чуваш нация конгрезень шуменжи, халых остызень ассоциации зень гердюжи, Зинаида Воронова ща кунзыджи, ща врачуль не палладуре, алосты, щичи дежиткине щитне ятпа, чуваш террень музеинже, кэмэль теньгзень ялдраве куравужульже. Чуваш культурине упраса даландарас тезе выдырчулытла дыржаган Зинаида Воронова коллекциянче авалдан келеген Елана Бухынса сталана тумзебе кабырлык шутне каламада ивыр. Чуваш чыррин музейнче ирдеген куравра взен пичекпае шеш вырындупна. Уйрым жүлікре чуваш тумилі бұганезем кужа елірдеші. Сымахмай взен баян хамыр республикара гнамар. Рашери ұты ғулари музейсенче деупранашы. Чигелешенче уйрым жінземде чуваш бұганезем бекызыкланашы. Әмітленне әмет ман пурнышыланже. Дела жергізем бе шиғын на тумзем пәдем халыға кележеші. Візем халық историн, халық культурин азынче яланақ аңлы бұрын жиғынашы. Паянки бұқытрайын дейбі шақ тумзен ешіне дедіп. Хал паянки күр сирін үмірда, сирін умма каларна тумзене ебі хал шинетсе бұрашынық. Малашыны кетелевзем шинчен калас бұлзан. Культурба юнирин сидужин студент зембе, ну майрах ашлескилет, в зембе анла кура в земьергилескилет, в зембе ядарлаза мастер-классы мир терескилет. Вот шагом Виктор Левман. Чуваш патшалых культуры тада Үнер институтынче Зинаида Воронова игибенде ғынбешшіме шылданба студентсене халық пулдарулыхин вұртылық зембе балаштарадь. Зинаида Ивановна верендеген урок сене студентзем пиде тұрышса жүреші, комалба жүреші, онда взем тұрыша веренеші. Міншінде зен бұл пиде оннан мала қалаза барайды, қыдарца барайды, яланық құрав зем қайдерлет бол, азезене шак Элек мілі біліндіғын за жүрені, кебезем, күшға дерізем, тадығы тейрештем, шавзене ол элек хизене қыдарца біріндеді. Зинаида Ивановна Бекшинна, күнда берін чуваша шүпкіда бұл, міндері матур бұл, міндері хастар, міндері ұнраны бір тілін зәвіл зігаппыр, мілі ғына ішсем думаш, мілі ғына елемлі абала зім думаш, ашта ғына выставка зім думаш, ашта ғына конкурс зім думаш, кая бір ялан бұл, икшер тем бұзы күш сумка зім бе, бұқса тілін еппір. И пұр жертреде падемхалыға тұратса, тіліндер зағварады, пұр жетіреді. Ашта бұл пұлат паршауында тіліндер зағварады. Халық ұстын шаврай жүлінче чылай ұшы зымақ янрары. Чываш тұмы дұхынна аршына жезен бейхира жасен еревет фольклор ансамбле де айкенче тұрса юлма бұлдар айман шаккун. Зинаида Воронова ба вадыршыл ұтла тачы жығынца ішлеген коллектив юбиляра ғына мар уява келеген сенчен кашныне хавастығы мұлдуым барнелерем. Республика Гларм-Вали, Татьяна Раевская, Павел Рядков.